subo norok joto no ani kotal blogo khaklai norok joto kaham kereng tong na hanai angkhe to asuk to kaham ya tamne ka kisa lomui tong mani bagai ang video ro upload khaimali ya tabo khe ang mui songmui tong horni hangke ang kisa pano man sugui maya je thangnani video bo norok ana suki hamsanga phuno ga hanai hangke o video no bo ma hake norok share khai diye te like comment khai diye norok sa thuk sa je thong comment khai ka angke ang bote kisa saima no je norok bo ma hai jaga bo sa jaga hai re bangke sa jaga to asuk comment hai ya sa jaga mang na hayong ke je kabang ma borok no tongo do khorok sak borok asukai mane bojjo tani video no comment kaham khayo hangke hambai obo hangke te kaisa sarung next day ni video khana anga suga puru lomjang bagi video rok khaimali ya tamjani asu kolam kha saipan mali ya phen rijak tu te shase kolam tu yor kha lumani bagi nyong khana ne angwar subu hangke na su tano na phung kaham tabuk nang pa jawo tabuk press rokhaya koi mai jaw ya koi school ma thangjau nai tam chasanai te ti bo busai maya hangke te school bo thai tong maya tam khaina ba ma thangjau tabuk yang ready studying mane pore ang na robai ti sama lai fiwana ang school hangsina ingka ma anodik zora nai rohana nayo xerox dukan no kam tong laban bagai ingke mana phone ro horisina ta ban bagang block khai dong kha tambu tuition ni khri tongo asuk kolom khatini pura ekdom thambi war jamon tuition no thambu biti saukjak te fan bori jak to pante thambu war suka na saijong bo thang tong ka bang desa video sa kai no rom no share khai ne wan suka anga su block ro khai ji ang thanga ko edino para thanga simi no continue block rimano horni mai chasinai tabo mai ku to khai school hai je mai chamase Mancha bai kha ko bai khaba tabo khe ang mokhango biti phule ya ko thusina an mokhango je bathrai tongma rongma simino ang komorina nayo te ang kono beauty mane kono amte kono face ni bage kono phul jage ta kun face care rokhe jage ta angke norok baksa ke to saimano janu shini nai ro ang mokhango kono use khai hanai te baksa ke to saimia baksa ke to sungo nang tam phul roknai angkon phulya kai tam san sare ne angkono phulya hangke sudo bothrai bitis mino phulu asuk no angke tene ne block asung no sinai pulang simi paithak janai tongma bagai jotono hambai tabo school bokkola kaba anga asuk daily video to khai mangalak je pro time mana pro kiza khaya pro na upload khainai ingka ang khaklayo norok agin heken tabo bologi ton hanai jotono no hor kaham hangke nai tongli